Anda berada? Belepotan karena sudah lama tidak live. Kemarin saya live pakai sepeda. Oke guys, kali ini kita berada di kediamannya Bos Wandi alias markasnya Irama Dopang, tepatnya di bulan Ramadan yang penuh barokah dan makbarah ini. Pada kesempatan sore hari ini, kebetulan kita akan bukber alias buka bersama, tentunya dengan rekan-rekan dari Irama, support dari salah satu kerabat Irama yang ada di USA, tepatnya di San Pedro. Terima kasih kepada Bunda Sri Dartati dan Ayah Im, Im namanya. Oke. Turis no? No. Im, maren? Ya, oh, Nim, Nim, Nim. Thank you, Mister Nim. Thank you, thank you, thank you, thank you. Oke guys, kita berada di kediamannya Bos Wandi alias markasnya Irama Dopang, Lombok Barat. Budaya, budaya Sasak. Ya, ini lagi sibuk ngapa? Oh, ini lagi bermain Mobile Legend. Waalaikumsalam, Gus Soloso, anak rantau aja, terima kasih. Ya, ini Dirga nih mulai nakal ini ya. Puasa Dirga? Waalaikumsalam. Ya, ini ada Dirga lagi nakal-nakalnya ini. Dirga Bulat. Ugi, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ruel, matbuka, terima kasih Lombok Mataram. Waalaikumsalam Ugi. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Nera anu? Nera bahaya nu? Oh. Ya, kita lihat menu berbuka hari ini ada dari sudut kanan, kita lihat ada nih dari perkebunan Afrika Timur. Ini ada apa namanya ini? Pisang. Pisang punti. Pisang bin punti alias banana. Banana, Grand Banana. Nah, ini dari budaya perbangketan sawah. Ini ada nasi pulen. Oh, ini juga berasal di Mandarin, ada jeruk Mandarin juga hadir di tengah-tengah kita. Dan kita lihat di sebelah kiri, kita beralih ke lauk ini. Oh! Ini namanya hati nurani dan tempe. Hati dan tempe. Dan ini, oh, sama ini. Oh, ada cumi alias sotong. Ini sambal pelacaeng dan ini paireng. Oh, wow, what this? Wow, ini makanan favorit saya, udang crispy, guys. Wuhu. Ya, terima kasih buat Bunda Sri yang ada di San Pedro, USA. Terima kasih, salam dari Sabah, Malaysia. Terima kasih, terbang, terima kasih, milu, milun. Ya, masih jaq kebon, baru sambang kebon sih, pengantin baru. Amin, terima kasih, salam leman Padak, Desa Pijot. Waalaikumsalam. Gedeng namanya apa nih, ijo? Ah, iya, iya. Tombe tuh. Yang masaknya Mbak Nia. Iya. Oh, wow. Iya, Mbak Nia yang memeriap. Waalaikumsalam, Pak Komandan, mari merapat, Pak Komandan. Pak Komandan. Nah, ini yang nanyain Mas Rian sama Mbak Ipe-nya sudah hadir juga ini. Baru pulang berkebun beliau. Ya, dia sambang kebunnya, dia sudah menanam durian, di sana juga menanam apa ya, dah? Mangga, karena nanti kan kalau ngidam itu nggak capek-capek cari mangga muda. Nah, ini dia pengantin. Sudah punya anak dia, cepet dia punya anak ini. Beleq anak noh nih. Nu, anu, kancen, dah, ngajen nelfon aku masuk nge-live TikTok, aneh pun anu nih. Ini datang dia. Bala tentara dari Dopang yang membawakan apakah ini, kita lihat nanti sama-sama. Ah, masih sakit, Bos Baok. Hah? Aduh, sakit napi nike? Dah puasa sakit side, Pak. Aro berembe, Pak Komandan. Hari nyadi Mas Koe ketok apa ni, ndeq ngerti. Oh, no stop dulu apa nih? Pandang nete. Lihat dulu. Oh, ada jagung dan bayam. Selain pintar nyanyi, Mbak Nia pintar masak juga. Nah, ini kita saksikan benar pintar apa enggaknya masak. Nanti kita sama-sama cicipi dan nikmati. Kalau dia enak berarti benar dia pintar. Tapi 20 menit lagi menjelang azan maghrib untuk wilayah Kota Mataram, Lombok Barat dan sekitarnya. 20 menit lagi perut-perut yang keroncongan akan segera terisi penuh. Mbe sound lah ilah, sound boyaq siq dengan ni. Ni sound ni lah, lemaq rekeng sound juluq ni. Isin sian juluq ni, lemaq rekeng sound. Ni, orang sound gak ruang gak rasa sakit tipes pok. Allah, semoga cepat sembuh, Pak Komandan ya. Spill sound Irama tinggi leq lo. Ah, paling tinggi, Allahu Akbar. Tinggi apaan ne? Araq semeter kotor ne mun sound Irama, anggap ah. Wih, langsung jelo, goes. Bani paksa bilang jelo, langsung jelo, goes. Mbak Nia, istri idaman pokoknya, nanti belum muncul dia istri idaman itu. Itu siapa itu bedel-bedel itu? Pak Jahit. Ya, inilah ke pemandangan pada sore hari di Bukit Dopang. Kita lihat sama-sama ada Mas Dayat di sini dengan ciri khas rambutnya yang jembut. Bang Yogi belum hadir ini, belum hadir ini. Belum kita tahu apakah beliau hadir apa enggaknya nanti. Pira jaq salin, ndeq jaq tesalin, Bos. Iya, meni-meni, wah, ite pokon bemuni. Ndeq jaq salin, Bos, ni Rama. Adeq anu lengi-lengi, pokon pacu. Biar dia jelek-jelek, yang penting dia pacu sudah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Hana Saleh. Singapura hadir, terima kasih. Kirim salam jok Dayat. Oh, nanti disambung lagi, buka-buka anu dia itu. Araq takjil. Oh, araq, empu bajil pun araq. Takjil, takjul araq. Panitianya yang mana dia ini? Ini panitian. Ada mau jaga dagangan. Saya. Ijal. Telang dagangan main ngono. Tutup, wah, kena iya semendaq ore. Paling setengah jam. Hadir Bang Hasan, terima kasih Bang Sukaman. Angga, sound boleh kecil tapi peminat boleh banyak. Boleh lah, Gus Seloso. 4 meter sound tie, ndeq kalah. Di sini, di sini kita nggak adu sound, bro. Kita nggak adu sound. Di sini kita adu tian. Sekarang kita mau makan. Kita, ya, apa namanya? Nggak bahas sound system, kita bahas makanan dulu karena kita mau berbuka puasa bersama di sini bareng teman-teman dari Irama. Kebetulan ini support dari USA, tepatnya di San Pedro ya. Selamat berbuka puasa, terima kasih Muslina, Muslina, salawatan dulu. Sallallahu ala Muhammad. Ah, hadir KKN. Ya, buat Debbie yang baru bangun, selamat masak ya. Mau masak apa hari ini? Debbie? Bekasi hadir, Bosku, terima kasih. Hujan, puh. Di Jawa ya, hujan berarti nggak terlalu panas perut kalau hujan. Sot ayangku baok, mbe ayang meq, mbe ayang bi. Ayu. Nih, hai pe ayang nih, ayang jembut. Alah. Raup Pahang Malaysia, terima kasih. And Sulek Badri. Tinggi ruen leq HP sunai, kocek nu, atas nu, enggak nengkah nu. Lebih naraq 60 senti leman batur-batur ni. Nggak jadi masak, order aja. Ya, ujung-ujungnya order. Serem sebeng nah ayangku. Ah, serem sebeng ndeqman buke dengan serem nah sebeng ni. Waalaikumsalam Nur Nur. Sama amin, terima kasih. Ah, wanya jemput jeri mas. Aku udang. Udang ate. Hah? Ndeq live, Bang. Live side TikTok, side naik live, aku live YouTube nih. Eh, ndeqman epo lai lalo. Ndeqman. Kamu gupoh-gupoh diri. Ya, ini Mbak Ipe sudah jadi waiter sekarang di sini. Bang Adil Libis, terima kasih. Suruh senyum sekali, baok. Ndin milih senyum, mendayat, ya. Sengke senyum. Mahal. Mahal. Ini kokinya ini. Ini kokinya, nanti kita cicipin seperti apa sih rasanya hasil dari Mbak Nia masak itu. Tanya bos, 8 hari puasa perutnya sama saya. Payu jaq side gen melancong baoq, insyaallah. Salam Mama Bos Rian. Bos Rian be juga lem besempide baru. Mahal senyum Ayang Ki. Oh, mahal-mahal menuar sekedar lah. Aduh. Nah. Anita, anu aku, guys. Kita mabar dulu, guys. Kita, Pak. Nah, ini kan udang nih. Oh, sini nih. Saus udang nih. Ya. Tumpah malik. Terinspirasi dari makanan Jawa nih, Ron nih. Lumayan nih, lumayan. Iya, langsung ke ngarem gitu. Macam datang. Allahumma laka sumtu. Wa bika amantu. Mbak Ipehnya jadi pelayan sementara ini. Setelah melayani Mas Rian, sekarang melayani kita ini. Rani pindah dia, Bang. Ailah, ilah, Rani holai pindah semeton. Hadir, Bang, terima kasih. Pengen tahu bahasa Jawanya. Tahu, tahu, tahu. Tahu, Gi, tahu, tahu. Nama Mama Nia, apa kabar? Pengantin baru ya, dan oh ya, ini pengantin baru lagi sibuk ini. Ini entah kenapa sama-sama coklat ini, ada yang coklat mukenahnya, jilbabnya, ada yang coklat bajunya ini. Mantap banget Bang Nasrul lagi mau makan bersama makan malam. Ah, ini nah, ini berbuka puasa, Nur, Nur. Ini mau berbuka puasa, bukan makan malam, kita berbuka puasa, bukber, ber, ber, ber. Oke, jangan disebut, bahaya. Mana Bang Rian masih bersepeda, baru Bang Rian nih melihat bersepeda lelah nah. Lo begawean ini besempeda. Angga karena satu mekanik makanya ya itu sudah diwakilkan sama Agus Saloso. Ku ngajak side enggak Bang pernah ah? Enggak ngajak side Bang, parah, parah, parah. Parah sampean masih anjrit. Palembang satu. Oh ya, kalau kita sekitar 15 menit lagi kita akan berbuka puasa. Widya ndeq hadir baoq nah, ndeq tahu baru boleh makan. Eh, run ran nih. Meraq ran runan. Ini apa nih, tulang puluh nih? Maka tetusuk menuntang. Sate kulah nih. Baraq anu tulak puyuh nu, baraq anu nu, Jawa-Jawa nu. Wah, ini makanannya keren ini. Caq beberkat be aku mah. Asik nyaur bare nih. Pokok mana-mana udang lah. La ilaha illallah. Kanak ni dia meto sabar baru mau doang Messi. Selamat beriftar apa kena? Mbak, operan nih. Nah, itu amai. Wah, ni. Wah, keren sekali no. Itu nih, Pak. Itu nih. Ah, itu dua, itu dua. Nih, no, biang. Mbe itu? Nih, nih, kan nih. Ih, nyalah, Empuk. Wah, tipaan, wah, tipaan. Ini live malaikat. Enggak, ini di Dopang dong. 5 menit lah, 15 menit. Ya, betul, lindu skala Richter, 15 menit lagi kita akan, ini tahu. Ini tahu, kurang. Terima kasih, Aida. Ya Allah, Angga dengan jaq mangan nih, spilson, spilson diri. Mantap sekali lauknya, alhamdulillah. Ini ada cumi, ya, dari kelautan negeri Indonesia, dan ada hati-hati ayam, dan ini dari kelautan juga ada udang. Kita udah pada piring, ada tempe bacem. La ilaha, ngitung, ngitung. Live sampai selesai, Bang. Insya Allah, siap, siap, oke. Waalaikumsalam, Jaliah Tanam, Tamam. Salam buat Aye. Oh ya, ini Aye ini. Kenapa nggak pernah live sama Ade lo nih? Besok kita live. Besok katanya itu. Menunya apa aja? Oh, silahkan di-review menunya ini. Ya, ya, oh. Mbe. Ah, mati macam ih, makan prekengan lalu. Mare nemu ndeq buiq. Ente? Ente? Bok mbe Rian bareh ye endeng mauq bagian rizki. La ilaha illallah. Mun araq rizkin kebeleq ni kan ni, lamun ndeq bau mangan berarti rizkin kebeleq ni. Mongkel-mongkel ni. Eh, Ron Rani leman sesele lu. Eh, Ron ni. Ron Hirni pok lain luan. Bang Yogi mana? Nah, diketahuan be Yogi. Sate kula tu. Sakul, sakul sate kula. Hai? Tambah TikTok shop. TikTok shop. Bau nane bukan mau memilih mah. Nih, oper nih. Nidik-nidik meni-meni aku ai biasa menara. Negara ai biasa. Oper nih, Jong. Kamu besok-besok ime ndeqman wayung, besok ime. Eh. Es. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bang, rezeki. Bang, ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sayur kelor, jagung, ah, ini sayur bayam ini. Selamat menjalankan ibadah puasa. Semoga amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal 'Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Haji Maliki. La ilaha illallah. Keluiq pegawean di sini Arya ni. Wah, jago penuh. Numpuk lah itu jari ni. Oh, masih, masih, Bang. Wah. Wah, nanti lemu ni tak main lalu lah. Lapar, makan. Iluan dulu anak-anak ni. Iluan anu ni di bawah ni. Iluan kan. La ilaha illallah. Waalaikumsalam, Salmanur. Wah, lah buaq anu ni. Pulo. Ayo, lain ni. Ayo, naraq ijong. Ayo, ijong ayo sama ni jadi. أضحى البدر علينا من ثنيات. Bawa Rian. Nyu kan Rian nanti datang. من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله. Gaya segeni. Iya, Pak. Tetap layar doang andalan Pak Andi. Jangan lupa di follback, follback, follback. Tap-tap layar dulu. Ya, welcome Bang Nasrun. Esnya menggoda, menggoda janda kembang. Tim KYLS piran jaq bukber leq balen. Nah, ndeqman araq informasi ini nih dari tim KYLS nih. Yo, ninu ndeqman benun. Ini dulu nih, Pes. Jangan lupa tap-tap layarnya, Bos. Ya, ini Mas Rian pengantin ndeq baru lalu nane wah. Hah? Ngaji apa ngebang nu? Coba sepi, sepi. Ngaji no. Sai aran saq nine kadu masker tie? Ini istrinya Bang Rian, ini Mas Ipeh, eh, Mas Ipeh, Mbak Ipeh. Mbak Ipeh Farida kan ini, ya Allah, oh, dia nonton dari awal sampai Z nih. Susah. Sai aran saq nine kadu masker tie? Namanya Mbak Farida. Dirga suruh solawat Bang Nas, mbe lain Dirga. Oh, ini Dirganya. Solawat ini Dirga nih. يا من ألفت قلوب الإسلام، يا هادي، يا شافي، يا رسول الله، يا سيدي، صلاة والسلام عليك يا نبي، حبيبي يا محمد، فديت بالسلام والهدى محمد. Oke. Ya, itu dia solawat yang sepintas sama Bang Dirgania. Eh, Dirga, Mbak, adik Dirga ya. Waalaikumsalam, Siti Iriani. Pating nyemaq, Bang, terima kasih. Oh, wah, wah, legang sini. Ya, yang tanyain Mas Yogi, dia baru hadir dia nih, Mas Yogi nih. Apa, apa, apa? Ini pengantin, ndeq baru laloq lah, sekitar pengantin setengah baru lah. Ya, pengantin setengah baru, ada Mas Rian dengan Mbak Farida, pengantin setengah barunya. Selamat berbuka puasa, Abang. Terima kasih, sayang. Yuk, yuk, Bang, kok dia? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, wah, araq ngebang, bawah ngebang. Ndeq meq tao sabar, kancrus. Selo, la ilah. Itu lo boyoh nih. Lime taun ni? Allah, mah. Oh. Lime taun ni? Lime taun ni? Aku kiri kanan, oh, lain tu, anu kiri tengah-tengah, tau. Nah, ni kiri. Angkat muni aku nu. Ayo, kancan tenu. Aku kan nu, anu. Nu. Wah, klasik anu dene, ne, side kan tidak kagak usah. Matan bi. Kan tidak kagak udang, Bang. Cerewet, matan be kan tuh. Ni tu, Bang. Oh, mah. Pimpin. Allahumma laka sumtu. Ni aku baca belian ni. Sikit anu kan? Ide wah ni, Bang. Ambek nah. Wah. Duka berarti si udang sakit. Matan ni. Udang ni. Allah. Ipan deh dah. Amin. Kediq itu ni. Bilik saq beleq nu. Wah. Mana masih ngerok saya Haji Maliki nu. Saya mengucapkan. Dia peliting terang dah. Dia demen, dia tahu. Mah, kediq tu ni, mah, kediq. Wah, celah, pin balik di dalam tau. Wah, wah, karo. Sambal. Wah. Sambal, Bang. Mukbang, kita mukbang. Tempe. Panas nih. Bintang tiang, ya. Aku doang. Iya, ada nih. Mbak, apa lo, Mbak? Yurian. Udah badong marah. Ah, apa? Raweh, ke begoeh, ke. Ini doang. Tuh nah, tanduk nih. Ambil pun. Kelebihan air apa nih, Bang? Hah? Angkat ini kelebihan anu. Kelebihan lagi tanduk. Ini. Ini, ini. Ini lagi yang dua. Malik, ya, baru. Ya. Ayo. Nah, baik-baik, nah. Ini kapan? Panto, panto. Ayo, ndeq tao udang. Nah, nah, udang ni. Nah. Nu. Wah. Ayo, peras, ngumbe no. Dan, ngumbe no. Oh, lah, telu kali nampu. Ini balik kediq buka. Karena kebersamaan memang. Ada maraq gorengan. Ini kediq buka, Bang. Melaq, nah. Kentutang mele melaq mangan, mele melaq mangan. Ini mele melaq, nih. Ayo. Oh, ini kentutang gitu. Ipan, mele ngaput nyepapan diri. Wah, wah, wah. Apa nih batu nih apa kan? Kuat, kuat. Wih. Buat bakar. Apa buat? Pas saya empat kali ngampu. Gerak apa, Pep? Gerak. Biasa doang. Idem dong kau. Dia tak bukan denger rokok ya payah. Ayo jualan bapak buat receh. Ini masalah mana? Iya. Yo, Ipeh terangan mangan, Ipeh. Ya ngenang nu doang dengan. Wah, ampun, balik, balik, balik. Berangan mangan. Ndeq angenan lalo. Hah? Tahu bae ya. Mercon kena. Ipul, semangat molah nge-live bareng kamu. Wah, bau ngundang Ipul. Nah, bau ngundang. Wah, kan one. Iman sembahyang asan, iman sembahyang asan nguyeng. Masa ribu apa? Iya, iya. Memang. 200 kan. 200-an. Ah. Gitu, balik, Wi. Apa ya? Kon kakek. Yo, itu tokol-tokol, lor. Yo, ayo, mulai. Semak, mah. Ini biasa nih. Iya. Apa sih, paran tahu apa lah? Telur bacem baru. Iya, telur bacem. Mana puyuh bacem? Ah, 10. Aku karing dua jelo 1000 nambah. 700 hari. Hir, pira? Duluan, Hir, ngajak aku. Jelo aku. Tambah-tambah lap-lap batu, lap. Aku juga mau 1000, jarang buka. Hai. Man. Man, 1000, Bang. Ayo, situ TikTok. Iya, TikTok sama labal lu kan. Lamun nah, cukup 1000, Pak. Ah, iya. Apa nih? Hah? Marlboro? Aneh nih, Pak. Aku salah tuh. Balik dong, Bang. Puasa jadi marayan anu, jalur dapat pemeletang. Coba kemarin. Itu yang namanya. Apa dah kira ada yang TikTokan pada ruan. Bertiktok. Langsung, langsung tukang, sebenarnya mau disawer tukang, anu, dari koin. Wah, profil, profil, profil. Saudara saldo ini. Lah, aku ini, Bang. Nah, ada dua kali kau narik aku. Aplikasi pun yang mau. Ya Allah. Berembe ya, dia jam dia, Bang. Harus TikTokan atau ya berembe? Saweran. Saweran. Oh, kurang 5 menit. Dah, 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 TikToknya dah. Video gemondo, video kanang bodoh. Mau nek ambil sepi di dalam kamar, misalnya, misalnya tebilin lu, di dalam manusia, keringetan. Misalnya naik, ya, bilik dah, misal tetep di dalam room. Kita ke balik tuh, di dalam isin, keringetan. Merokok araq kode. Bukan aku ngupload video lah, ada di marang aku. Hai? Jadi harus positif soal lah, anak kecil dengan berarti nu. Karena kode dengan. Wih, sensitif ke hati. Dia nak berusaha angkat orang. Iya, wah, ini lah sini. Satu orang ini. Satu kurang. Ya. Tuh nih, guys. Nia, selapuq rapet beli ini deh. Hah? Selapuq rapet dia beli. Gaskan, sembarang rapet beli. Pangling sama Nia sekarang bulat, wah, leman lain bulat lah, singana. Mbak Nia, kalau makan jangan banyak-banyak, pipinya udah kayak kue bakpao. Ha. Alhamdulillah, berbuka puasa lagi. Iya, masih. Semoga kompak, amin. Terima kasih, MC San. Jalan, jalan si gundang kamu ya kan. Suruh klik anu aja, ya. Temiut, temiut kan, dinar tak ngerokok aku. Temiut kan. Engkah suruh engkah, engkah miut anu, dia ini ngerti lah anu tuh kan. Ah, masa jam-jam nyanyi ribut-ribut lu. Hah? Nyanyi aja. Engkah iya, suruh, pokoknya aku jadi mute terus, aku jadi mute apa? Karena jam giliran dia. Terus buka. Parah ke jarak wah pahala. Iya, kita. Jadi orang tahu terus. Benang bayan. Oh. Sama liq live, liq room kemarin. On cam, Bang. On cam. Oh, nek pas senang sahur ya, si putar lagu. Iya dong, si putar jalan ke mana? Iya pun anu, pemberitahuan nu bau anu nu. Nah, ayo deh. Eh, cemilan nih, Rian, nih. Ya. Jam. Eh, cemilan nih. Belum dateng ini. Sibuk rane. Bang. Ayo, Bang, hantam sini. Apa? Ini salah satu buah yang tidak pernah benar. Oh, sorry, sorry. Oh, keren. Makan, nah. Jadi apa nih kue? Iya, orang kue bangkit nih, deh. Iya, masih tadak, Bang. Lu kan teh, Mandarin. Pondok. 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 Bedok. Jangan, jangan. Apa ni? Jeruk baru, jeruk Cina. Nggak, Mas Rian sama Ipeh lagi buka-bukaan. Paling. Nah, kita sama-sama saksikan pengantin sekarang lagi buka-bukaan jaje. Yo, buka jaje kan. Ya, ya, ya. Dek. Ini dah buka ngentut. Kuat nganget nih, Bang, nih. Entah merokok ya. Ini. Hebat. Bulan puasa bukan entah kedua ngerokok. Negara. Malam. Makan malam. Ini ah, ini merah. Enggak, enggak, enggak kabaran, bro. Tahu nah, Kak. Bani jamin aku. Ini setiap bulan puasa nih, ini melek aku. Kue ini, ini, ini. Eh, mun kue. Kue, ini kue. Kue apa kue? Boleh, kena, ada, Pak. Kena, ada, teman. Boleh, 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 boleh. Nih. Ngambil nih. Nah. Jangan jadi CCTV. Lupa ke. Ayo, orang ke? Una, una. Ini tidak ada itu buku. Bawa ke batu lah. Kuatan deh, ngetek. Dia gesit di mana nih? Woi lah, aku baju aja, Bang. Ini. Oke, juga ini. Nih, nih. Kata moko. Ada. Berkat. Ini. Oh, itu udah teman sudah sini, itu berkat. Nah, ini ada jeruk nih, berkatan, bar. Berkat, tidak sih, orang udah nih. Iya. Anu, ini tolak bungkus. Ada karena itu live. Live lah, ini mah. Iya. Aku kan persyaratan anu. Pertama sejam ya. Terus 2 jam. 30 menit terus. Live. Tiap 3 jelo. Dia ada live. Aplikasi tadi itu top up ini, ratusan ribu. Mbak, kayak enak tuh saldo deh. Waktu tahan langsung ke poin. Coba deh, buka deh, anu, isi ulang gitu. Beli anu, pembelian. Dia naraq sehari 15. Putri yang jadi anu-anu. Kita like banget. Waktunya buka puasa, Bang Asrul Langit. Bersih. Apa? Saldo nih bersih. Coba sebelah tuh, sebelah tuh kan. Keluarga Irama bertambah pertumbuhan. Peringatan aku nih, waduh, kembe Pak Andi nih. Iya, salah aku. Alhamdulillah, baik. Ya, ipek mesaq jari. Mesaq meriri. Oh, udah dihapus. Ini video peringatan. Apa aja? Baru Oh iya, jam 3 nih. Pertama live dengan apa? Pertama live dengan terus. Kuat ngomel ya, live dengan. Araq-araq. Wah, jam pira, Bang? Oke guys, sekian dulu perjumpaan kita pada live streaming kali ini karena acaranya sudah selesai. Kita mau bubar dulu, kita mau sholat maghrib dulu. Terima kasih buat semuanya yang sudah berkomentar. Semoga kalian selalu dilindungi Allah Subhanahu wa Taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya, terima kasih saya ucapkan buat Bunda Sri yang ada di San Pedro, USA ya. Terima kasih. Assalamualaikum.